Bundar gandul. Aku bantuin satu squad gua kawan. Satu squad nanti. Ais, belum terima pertemanan gua, Lis. Belum terima pertemanan gua. Kan udah, PA. Pai, lu anuin gua WA gua dari WF web mabar. Ya. Sin, buat gue pahit. Ya gua lagi rekaman ini. Satu orang. Lu nurunin doang. Abang orang-orang mah butuh senjata, dia udah dapat lu tapi nggak menolongin on. Ada musuh. Jangan masih dah nih dah. TW yang parah di mana? Di mana sih jangan? Taman matahari. Ini. Kan matahari terus bang. Taman matahari sangat Ya sih. Gimana kamu main klasik? Rank Bebek tuh. Kenok ya? Bau. Mati. Ini apanya tuh? Headshot. Ini masih Ini apanya si Rido tuh? Ini beda orang. Oh coba bro. Mati lu sama gua. Ah, bocah mati. Bil nih, sibuk. itu. Udah jam apa dia? Ini enggak itu tuh. Tuh, di mana? Bentar aja. Kagak astral udah. Dan sesat kamu. Lu mati mulu. Lu anjing. Senjata lu kelihatan nih, Bah. Sekar. Harus. Goblok. Tuh. Di apa iya? Ya mati kenok. Heh. Ayo. Ya berani bocah kecil. Mampus ceming. Tuh, 2, 3. Ada orang. Mak. Cara itu ya? Iya. Mobil aku meledakin dulu biar orang kata kabur. Jadi kenapa orang? Iya. Mobil meledak. Mana orangnya? Yang balik pohon. Ini dia. Mampus headshot. Gembel mana? Kan gue lagi ngemis. Apa sih? Ayo. Ntar gue pengen masuk ke YouTube. Apaan sih lu bang? Tuh, Jeng. Aduh, gue speedy. Temen goblok bocah. Wildan. Mana Wildan sekarang? Aku tuh di WA. Balik. Sepedanya dipakai. Mamsi gua. Siapa? Rido. Kuahnya gua lagi dulu nggak bakal lu gua beli kuah yang meskipun titik kuahnya begitu gua buang. Bahasanya gitu. Ngumpet dalam. Nggak ada, kalau nggak ada lu gue tempel. Sampai ada lu kenok ya? Kalau main solo bisa kenok nggak sih? Enggak lah, kan nggak ada temen. Buat gan tahu-tahu bisa. Yang nolongin musuh. Oh itu bacokin lagi. Gue mau enak-enak bacokin buntut musuh lagi kenok. Jebret. Gue kenok anjing banget kata gue.
Jaki enak banget anjing, tinggal ngekil doang. Nih, Kalau gua punya bom mah gua Yang masuk. kata kita bertiga doang tuh, yang kata temennya siapa tuh, si Cok apa ya? Iya. Yang kata gua ngekill 5 langsung. Iya, gua mau nyari musuh, mana tahu. alhamdulillah Jatuh. nemu binan mulu, gua harus tunggu. Lain min. Gua misalnya lagi di atas gitu. Di atas nih, gua taruh di tangganya. Gua kena dewek. Gua kejar ngambang di atas ngambang. Gua gituin gua pasang. Tuh gua kan naik di situ tuh, ntar gua pasang di tangga. Videoin ya? Iya. Gua mau gitu gede gua makan gua. Kena dewek masa gua. Lu nggak bisa makai. Emang gua lupa gua naruh bom gitu di situ, kena lagi gua. Udah enggak ada net. Udah situ tuh. Biar kagak ketara. Tiba-tiba ada musuh di bokong di belakang. Bokong. Tuh gua naruhnya di tangga. Tuh di situ. Biar dia ntar naik kena mati. Ya kurang kesini. 6 banyak banget. Lu pancing-pancing musuh. Dia banyak. Kagak pada ketahuan tuh. Yang ini apa lagi tuh? Kagak ketahuan dikit ya. Nggak bakal ngeh pada musuh. Udah dah gue diem sini. Ntar ada zona ya. Harus Halo. Kata dia mau agar-agar. ntar kali. Bahagia nih bahagia. Mampus. Mampus dong. Masa gitu doang kenyang gak jelas. Mampus. Is dead. Kabur. Kabur. Gua ngeri ada lagu.